لنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى: ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Radhiyallahu ankum wa qala radhiyallahu an. Pas babnya Kitabul Idki utawi kiku kitab nerangaken merdekaaken budak. Al-idku al-hurriyatu, makna daripada al-idku al-hurriyatu, memerdekakan. Yuqalu ataqa idqan bi kasril ain. Ataqah idqan bi kasril ain idqan fahuwa atikun wa atik. Seka maksud kelaban al-idku isqatul milki minal adamiyyi taqarruban ilallah. Yang dimaksud dengan memerdekakan budak adalah isqatul milki, menggugurkan kepemilikan minal adami daripada anak Adam dengan maksud dan tujuan taqarruban, mendekatkan diri ilallahi kepada Allah, membuang sifat budak. Nah, mungkin pembahasan bab memerdekakan budak ini kita baca cuma untuk penjelasannya tak enggak penjelasan sebelumnya karena budak makin abon sobung. Jadi tetap kita kaji karena boneka akhir dari bab nang kitab Bulughul Maram neka pun menjelang akhir. Nah, adapun hukum daripada memerdekakan budak bisa hukum sunnah, bisa hukum wajib, mandub wa wajib. Wajib mak bisa wajib dalam kafarat. Wajib dalam majar kafarat, tebusan idqu rabatin faqu raqabatin au it'amu. Dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa taala cabu fakku raqabatin au it'amun fi yaumin dhi masghabah. Memerdekakan budak, fakku raqabatin, memerdekakan budak atau memberikan makan fi yaumin dhi masghabatin, di hari pada hari terjadi kelaparan. Nika adalah genjer neraja. Napa nika fakku raqabatin? Cuma jarang orang melaksanakan nika, padahal nika adalah ibarat jolon-jolon seteki untuk menuju puncak, menuju tempat setinggi. Untuk mencapainya yang kipeneka fakku raqabah au it'amu fi yaumin dhi masghabah. Nah budak nika, memerdekakan budak nika hukuma mandub, hukuma sunnah, hukuma wajib, dan sangat dianjurkan oleh syariat. Waqad hatta syari' alaih, dan benar-benar telah menganjurkan syariat untuk melaksanakan memerdekakan budak nika. Napa dalil? Fakku raqabatin au it'amun fi yaumin dhi masghabah. Nika adalah anjuran untuk memerdekakan apa? Budak. Nah, kulit sampean nika merasa merdeka kayak cuma tetap perbudak bi nafsu. Mungkin tak jajah bareng penjajah tapi nafsu nasi ajajah. Perbudakan bon sobung. Cuma aku sampean jadi budak nafsu. Mun tadi budak Gusti Allah bagus. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil
aqsal ladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Abdun, hamba, tapi hamba Gusti Allah. Sekalipun hamba, tapi hamba Gusti Allah, ya terangkat nilai, ya terangkat harga dirinya karena hamba sahaya dari Gusti Allah. Tapi mun hamba sahaya manusia ada regana. Budak nika bisa diperjualbelikan. Maka Islam nika datang untuk memberantas perbudakan. Lama ki ibadah orang memperbudak, berarti orang nika ki termasuk potongan kecil daripada zaman jahiliyah, haram hukumnya. Ya, pelaku teh fajar. Model-model nasi nika nih. Alaku janji fajar laku fajar deki terus teh fajar. Ada yang memperbudaknya mana? Sunan orang majar tokang nih saya kira pelon kita kering bajar. Artinya jam berapa laut biasanya sebelum laut mulai bajar atau tak jauh dari jarak ambun orang alako nika. Olok maji bayi, olok yai mon, tay olok maji abis saya bajar. Tambahin, dari mana ke kiai haji tambah tuli bajar. Muntai olok Agus tak tuli fajar maji Gus fajar. Nah pon faedah diantarana neka dalam kitab Najmil Wahab terangaki a'taqan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam 63 itqan napa neka salatan wasitine nasamatan adada sinini umrihi. Nabi sallallahu alaihi wasallam memerdekakan budak neka sebanyak 63 pada bareng umrah. Umur Kanjeng Nabi sebidak telok, memerdekakan budak juga sebidak telok. Wa ataqu Abu Bakar katsiran. Sayyidina Abu Bakar Siddiq lebih banyak boleh. Sayyidatina Aisyah lebih banyak boleh. Sab'an wa sittin sebidak peto. Siti Aisyah memerdekakan budak sab'an wa sittin. Wa a'taqat Aisyah tu sab'an wa sittin. Wa a'taqu Abu Bakar kathiran. Sayyidina Abu Bakar lebih banyak boleh. Sab'ina abdan petong bolo. Wa a'taqu Uthman. Sayyidina Uthman ibn Affan juga pernah memerdekakan budak. Banyak nikah keterangan Sayyidina Abdullah bin Umar. Sayyidina Abdullah bin Umar memerdekakan budak senapa? Alfan 1000 budak. Larang memerdekakan budak nikah, semakin kuat semakin lakon semakin cakang semakin larang. Mun suatu wae lagi pun lah tak pate larang pelaku apa. Pun lah benyaan saya bebas hakim punan. Sayyidina Abdurrahman bin Auf, Sayyidina Abdurrahman bin Auf ini ke sahabat paling soki. Sayyidina Abdurrahman bin Auf aneka pernah memerdekakan budak. Wa ataqa Abdurrahman bin Auf 30 alfan 30.000 budak. Wah, berapa mau jadi pesen? Budak situng puluhan juta, bahkan ratusan juta mun saya mapan saya bagus. Ya. Kebaila motor Innova di situ. Berarti asodoka berapa? 30.000 motor. Dama bener yang soki ngani kemakian sobung ha. Nah, sobung. Aneka saking derina para sahabat ni kesemangat dalam memerdekakan budak karena walaupun hukum sunnah tapi genjerna raja. Bodoh saya senapa ki buru 30.000 Sayyidina Utsman bin Affan. Haji na saya tanya aki. Hajina beliau, hajina Sayyidina Abdurrahman bin Auf. Wa hajja sittina hajjatan.
hajina sebita kali haji. Sayyidina Umar, Sayyidina Abdullah bin Umar hajina sebita haji, umrona alfa umratin, 1000 umroh. Hajina sebita kali, umrona 1000 kali. Kaya ada orang ngolok maji. Ampun ngeriwayatake hadis haji Sayyidina Abdullah bin Umar, kita ada. Kan Indonesia nih keselarang reken haji. Polan tak sakapin orang mampu ke haji. Mungkin tak tunjuk pas tak ada hati itu ni apa beli 40 juta je. Sebita kali haji Sayyidina Abdullah bin Umar, 1000 kali umrah. Masya Allah. Nabi Ibrahim sabangun Ka'bah kok kayak ngada ngolok Assalamualaikum ayuhan assalamu alaina Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina haji Nabi Ibrahim, ya tak ada. Padahal sabangun Ka'bah. Haji karo troyo lo Ka'bah. Yelok Abah. Yelok Abah tak toleh. Cik muden pon. Nah deki dak budine ke katerangna apa hatha atau anjuran untuk memerdekakan apa budak. Nah ane kesekonek keterangan faedah Kanjeng Nabi memerdekakan senapa sebitek telok budak pada sarang umur Gusti Kanjeng Nabi. Sayyidatuna Aisyah lebih banyak boleh sab'an wa sittin sebitek petok. Sayyidina Abu Bakar Sayyidina Abu Bakar lebih banyak boleh Sayyidina Abdullah bin Abbas sab'ina abadan petong polo budak saya merdekaki tining Sayyidina Abdullah bin Abbas. Lebih banyak boleh Sayyidina Abdurrahman bin Auf 30.000, Sayyidina Abdullah bin Umar 1000. Luar biasa kencerna jiran ini kadeki tung situnga budak ini kadeti kencerna dari setiap anggota. Wa an Abi Hurairah talan saking Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu anhu muga-muga paring ridha sapa Allah anhu saking Sayyidina Abi Hurairah gal dawuh sapa Sayyidina Abu Hurairah gal dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rupane dawuh ayyu mamri'in muslimin a'taqa imra'an musliman ayyu mamri'in utawi endindine awa-awaan muslimin kang Islam a'taqa iku merdekaaken sapa si imri'in merdekaano musliman ing napa niku ing budak kang Islam. Ya napa nek ana wong merdekakno budak sing Islam niku istangqadha mongko nyelametaken sapa Allahu Gusti Allah. Istangqadha mongko nyelametaken sapa Allah Gusti Allah. Bikulli udwin kelawan saben-saben anggota badan minhu saking imriin udwan ing anggauta minhu saking imriin nyelametno minan nari saking geni neraka. Rawahu muttafaqun alaih utawi kiku hadis muttafaq alaih. Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam dawuh riwayat dari Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu an. Serana orang barang siapa orang Islam yang memerdekakan sesama muslimnya. Orang yang memerdekakan budak yang statusnya Islam. Istangqadallahu maka Allah Subhanahu wa taala akan menyelamatkannya
bikulli udwin minhu udwan minhu minan nar, dengan setiap anggota badan daripada muslim tersebut akan menyelamatkan dirinya minan nari, daripada apa? Daripada api neraka. Jadi orang yang memerdekakan budak setiap helai rambut daripada orang yang merdekaki kelak, menyelamataki orang yang memerdekakan kelak setiap helai rambut tuh koleken gerigiken betono sekapikno tananga sokona merepata elong sebagaimana orang yang merdekaki yang dielong kopeng merepat, maka orang yang memerdekakan kelak seluruh anggota badan jaga tining Allah Subhanahu wa taala, selamatake tining Allah Subhanahu wa taala dari apoi neraka. Hadis ini menunjukkan Allah taala, Kanjeng Nabi mengakui lafaz istangqadhahu, maknana ma yush'ir bi annahu ba'da istiqaqihi laha wa istirati islamihi li ajli hadzal ajr. Orang yang memerdekakan budak nikah berhak neremah keselamatan dari Allah Subhanahu wa taala dengan syarat harus Islam. Dengan syarat harus Islam. Apa kata sah memerdekakan budak? Sah. Andai kata pada orang Islam memerdekakan budak tapi status kafir, cuma tak masuk dekah hadis nikah. Nengkan tu hadisnya muslim imra'an musliman, orang se-Islam imri'in muslimin a'taqa imra'an musliman, saya memerdekakan nikah muslim Islam, saya merdekaki juga orang Islam, maka setiap anggota badan gelap bakal nyelamatakin orang yang memerdekakan dari api neraka. Lah Ustaz, mun makin saya merdekaki budak status orang kafir, sah, tetap sah, cuma ada jaminan enggak nikah. Ada jaminan enggak orang sami-sami Islam tetap sah. Fa in a'taqal kafir yasih. Seandainya ada orang Islam memerdekakan budak si agama kafir, sah hukumah. Hukumah sah. Karena syarat tak istihqaq berhak untuk selamat dari apoi neraka nikah ingki kak dinto kudu Islam, kudu pada apa Islam. Karena ada gurbah, karena ada orang gurbah mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala likafirin, orang kafir, atau memerdekakan orang kafir. Saya merdekaki orang Islam, saya merdekaki orang kafir. Jadi jeregana nih ke orang kafir, budan orang Islam. Esah oleh. Keng cuma sobung gurbah kang kui orang kafir nih ke sobung. Sampai mau bodoh orang kafir bangun masjid, 1000 masjid, ya wes tak boleh apa-apa cek kafir kok dekat Allah Subhanahu wa taala. Tetap sah. Apa jeng neng masjid tu orang kafir tetap sah. Kang kui orang kafir itu sobung gurbah, ada asma dekat Allah Subhanahu wa taala dengan status kafir gila. Syarat orang walaupun sedekah segunung dari emas, sekalipun segunung dari emas. Napa? La gurbata lil kafir, karena ada hukum gurbah kang kui orang se kafir. Tak bisa orang kafirnya kayak selamataki dari apoi neraka, mun tetap dalam mati dalam keadaan kafir. Pokon masih kafir mun lampu, anggo akan jareng kafir, tempong Islam keng jere. Lah tak ada tareng Islam selampe aja. Islam selampe ni kebanyak. Keng sepadeng ni baca cerek-cerek melulu. Cuma le dok tu kuna jia apa larang wah tu kuna jena boy. Mode mun tu kuna jena karena Islam tibi apa lah. Waduh, urba beda acara tambah orang pelarang sajual orang Islam sembelih orang Islam. Tadi rasa neser. Saya ngerampok orang Islam, saya rampok orang Islam, saya kecok orang Islam, saya ngecok orang Islam.
Padahal kelaban Islam tibi ini kebanyak kesempatan untuk selamat, bisa taqarrub ke Allah Subhanahu wa taala. Bodo orang kafir hibah, bodo orang kafir sedekah, bodo orang kafir memerdekakan budak wa ghairi dzalik dan lain-lainnya daripada kebagusan. Tak bisa. Apa sebab? Li'annahu la yuthabu 'alaiha. Karena orang kafir ini tak oleh ganjaran. Sekalipun memerdekakan budak, 3.000 budak, 10.000 budak, bahkan jutaan budak yang merdeka bi orang kafir, la yuthabu 'alaiha. Merkana ulama-ulama mau ceramah, mau nasihat, nikmat sepaling agung, nikmat Islam, nikmat iman. Keng kuli bi sambian saya tak ngerasa aki, sehingga seakan-akan Islam iman ini benar nikmat. Ya, nikmat itu menaroba kendaraan sebagus, kakanan saya nyaman, reng bine saya ratin, PC sebanyak, baru nikmat. Islam tak rasa nikmat, seakan-akan benih pemberian dari Allah, benih minnah, benih asli pemberian dari Gusti Allah. Padahal ini adalah pemberian langsung dari Gusti Allah. Tak minta kuli bi sampean, tak minta agama Islam, keng beri agama Islam. Alhamdulillah. Dari hadis nikah adalah menerangkan fadilah daripada keutamaan memerdekakan budak. Kagak orang Islam maksudnya beli boleh. Ada nikah budak kayak apa nikah? La najata lahu yakni lil kafir bisa babiha, bisa babil itqi minan nar. Tak bisa orang kafir nikah selamat daripada api neraka sebabaki memerdekakan apa? Budak. Jutaan budak tetap tak bisa. Karena syarat tak seatik mu'tik orang yang memerdekakan dan orang yang memerdekaki kudu Islam. Ini dalil ala anna hadhil fadilah la tunalu illa bi'idqil muslimah. Ini adalah dalil bahwa keutamaan memerdekakan budak yang Islam. Wa in kana fi 'idqil kafirah fadlun. Sekalipun memerdekakan orang kafir ini juga ada keistimewaan, cuma tak ingat fadilah nikah tetap ada ganjarna. Sampian memerdekakan budak saumpama budak kafir agama tetap fadlun, beda fadl dari Gusti Allah beda. Cuma ganjarna tak ingat memerdekakan budak siang di agama Islam. Seneka. Memerdekakan budak laki aneka lebih afdal min idkil untha wa idkul zakari afdalu min idkil untha. Memerdekakan budak laki aneka lebih utama tinimbang memerdekakan budak bine. Budak mapan budak ratin dinalah masih tak pati afdal pokok le budak. Imun sambian terolia budak makin sobung ning Islam ni sobung bonan. Sobung. Jadi walaupun napa mungkin neka tak bakal terjadi neng desa kulit sampean bahkan neng negara Indonesia tak ada budak neka tetapi pun tepak kebajen gila baca bae nggih. Mosok skip pada tanya mon YouTube skip. Ya baca bae nya neka sekonek dari keterangan apa budak. Jadi pertanyaan besar bagi kita neka ku lebih sambian neka kita merdeka berbudak bi nafsu bi syahwat. Remaja cara merdeka kita tetap norote terus nafsu sejak ngajak kecubaan. Tambah malam neka apa polong dari telok agama Yahudi, Nasrani, Majusi, bolong di situ, rompet, marsineka kuplu, marsineka apoy kembang api. Berarti di situ malam mereka, Yahudi, Nasrani, Majusi, lonceng, ya, lonceng bangunnya, alhamdulillah. Aja kini ku nyeropi serempet malenten, benih kini ku, Ojo musun ku serompet aja.
dengan berdalih karena atasan cerogon soro pakaian bodode yener rame rarwa iki ala kulli hal wis jek nerok patusine benih seneka. Bahkan sebagian ulama memperingati tahun baru Masehi sekalipun kelaban zikir aja tak senang, sekalipun kelaban zikir Pak bodaki majelis sholawat tah pengajian tak senang apa tetap tasyabuh di sapolonggi dina apolonggi ya lebih selamat jangan keluar aslina namun sampean mereng ceramana Banajih bin Maimun Zubair Banajih waduh bahkan lebih kereng boleh memperingati norok toknya bisa kafir sampean jongo tak percaya keterangna Banajih bin Maimun Zubair beri mun tak salah beri video deneka kabit ya daraki dari madzhabul arba'ah pendapat-pendapat a'immah neka kupas tuntas tentang tahun baru Masehi dan Natal neka. Nah, cek la tanawa dadi orang. Cek talata dadi orang. Nyanyi gederuy. Rasulbanan todus. Asiwakeun todus. Acapengan cek banggan nah. Cek anin na benje. Lampion pote todus, sasurbanan todus, pakai na kiai jan. Bener pakai na kiai, pakai na reng Islam. Sarong todus. Celana bener apa beda. Tebali gongko. Sarung, oneng sarung bian. Sarung ini kan nyasar burung. Sarung. Agendaan sarungan kita osom. Malarat masih beda rang-rang sarung celono celan aja beda bayi celan aja celono sarung nyasar burung cek todus pakaian sarungan cek nika pakaian reng Islam walaupun sekedar pakaian tetapi nika pun lambang walaupun sekedar lambang tapi lambang agama Islam beda lambang orang di luar Islam juga beda tidak pada di lambang BTB apa urusnya ketika jadi lambang ini kejukan berbahaya contoh bendera merah putih lambang negara cek anggap enteng walaupun lambang negara pas yoper bisa sampean karo kain masih kain cek lambang negara Garuda mano burung Garuda keng lambang negara bisa sampai ete pasai viral ada sekecil tak kayak 2 menit belum wereng jadi tanggapi apa lambang negara lah agama mempunyai lambang tak kena yang kebebasan seroban lambang agama setiap agama mereka bangga dengan agama mereka setiap agama mempunyai lambang dan setiap pemeluknya mereka bangga dengan lambang agama mereka empon saja ponan. Tapi cek rok norok, cek berpakaian lambang-lambang mereka, menggunakan lambang-lambang mereka. Dalam Al-Quran Allah Subhanahu Wa Taala ada tentang setiap agama mereka mempunyai lambang tertentu yang mereka pun bangga dengan lambang mereka. Kullu hizbin bima ladaihim farihin. Setiap golongan mereka akan bangga dengan lambang mereka. Apa atribut-atribut mereka bangga. Timnas bangga merah putih. Thailand andi lambang tibi penkulakku ke Thailand setoran Persekapas Bilon setiap ada lah andi lambang tibi Arema andi lambang tibi buaya bonek andi lambang tibi ada apa singa bonek andi lambang tibi buaya. Tak mungkin Arema nganggu ya buaya tak kira karena lambang gambar mereka. Paham sama nojan gula?
bonek tak kira ngangkui singo edan tak kira area lambang area mah musuh bebuyutan dia kita lahir lah amoso deh pak. Setiap golongan mempunyai lambang, setiap agama mempunyai lambang. Lah bayangake cereng kesebelasan be tak gelem ngangkui atribut moso. Moso agama ngangkui atribut moso. Hat sehatan bae maju. Organisasi biru tak kira ngangkui organisasi pote. Tahu cek poteria sayengen. Partai biru tak kira ngangkui partai merah, tahu cek merah remoson nah. Paham nggih? Sampeyan nemu orang sinorok partai merah ngangkui partai kuning beda. Tak kira karena lambang sekalipun warna Pak. Kaos apa ada, cuma bedain sampeyan apa? Nasdem, mek biru. Bener. Suzuki atau apa aja. Nah setiap lambang nikah lekare kadung ponan bejana bering kok ngocak deui ya. Setiap agama mempunyai lambang. Kullu hizbin bima ladaihim farihin. Setiap golongan mereka bangga dengan apa yang mereka atribut mereka miliki. Bangga Pak. Maaf kalau non sebu. Seandi tato bangga bi tato nah. Waleh kuli sampean todus ngaku surban. Todus pakai sarung, todus pakai peci, pakai kopiah. Boleh arah apa mak todus cari ngorwa bangga bi tatu na bangga bi atribut tak kok setengan-tengan bangga bi anteng kan engki Pak lah terus kulit sampean todus ngangkui atribut Islam ajib janja Islam meragukan orang ngane ka beda orang ajubaan dak sorbeja sorbeja ajubaan cereng hurduhur ajubaan numpak taksi sejubaan kele sangku tak ngerti matur saya numpak nih kan. Can supir. Tanya ki jenet dem jenet aku dek karena ta. Krimesan ku ajeling je ko. Toronan yang Irak apa toronan yang Palestina je ko. Saking dari pegel ngara. Tanya ki jenet dem aja ko. Bajen kan terminal Bunguras, si kan Pantereng Surabaya. Tanya ki toronan di majen yang Irak apa yang Palestina je ko. La ilaha illallah. Ustadznya dari Pasuruan tepak nikah. Ngerti Madura. Ngerti Madura kok kae kok bos apa orang nek ya. Mereka harga itu tak ning ben seroben. Kullu hizbin bima ladaihim farihun. Benih keliru benih kullu hizbin bima ladaihim farihun. Beda dua ayat memang tak salah. Kullu hizbin bima ladaihim farihun. Setiap mereka golongan akan bangga dengan golongan mereka. Setiap golongan mempunyai atribut-atribut masing-masing. Kullu hizbin bima ladaihim farihun. Mereka bangga dengan apa yang ia miliki. Arema andi bangga tibi. Singu edan andi bangga tibi. Bonek mani andi tibi. Andi atribut bi tibi. Lah agama ni kecampur-campur. Lambang agama, lambang negara, beda lambang negara. Tak oleh sampai mengibarkan lain bendera Indonesia ni kata oleh Pak. Sekalipun bentuk bendera karena ini kebanggaan bagi negara lain ni ka. Kullu hizbin bima ladaihim farihun. Sampean mengibarkan bendera Belanda, mengibarkan bendera apa? Tak oleh dengan Indonesia karena merah putih di naria, derena merah. Potena semangat teneka tak oleh Piala Dunia bendera na Belanda sabuk neng bubungan no. Tak tahu cok Belanda aja cek Indonesia terus atau 50 tahun tetek dukung dak remes sih. Boyo tak kakek patek di Belanda aja tu sabuk neng bubungan no. Cek gendengongku. Entah bete sekalipun bentukan pakaian, bentukan cuma atribut, sekalipun lambang salib. Yang kui bisa main apa perlu dengan kui? Walaupun sekedar lambang, bersedia.
Apa dia cinta? Bener cinta nih ke salib nih kah? Kula kabi tahu ki ya. Cek seneka nih termasuk salib. Mau nambah seneka jadi salib. Kayaknya bahasa seneka maksudnya lambang cinta. Mau nambah seneka jadi salib. Walaupun seneka tapi mereka bangga. Saking beci orang kafir orang Islam nih kah? Sampai mau ngebe film-film anak-anak nih kah? Penjahat aja mesti aja ngguan. Karena oneng cek sunnah hukum jenggu nih hukum sunnah. Hadis Kanjeng Nabi nih kah? Qasus syawarib warhul liha. Sandi songot pateten songota, cokor songota, pepandek songota, palanceng jengguan. Oneng orang kafir nih cek orang Islam nih kah sunnah ngobu jenggu. Congo, film-film roh. Ku tak sedih penjahat di jenggu. Akhirnya ngocak. Bagian penjahat perampok kajengguan, terus perompak neng kapal laut pakai jenggu. Karena kene gula kuna cerita. Sekema sejahat, harus sejengguan juga. Tapi jenggu kesana jahat. Sampai ngak nih ke orang kafir ke cara ngerosak Islam, Pak. Ada teroris tak jengguan ya ada. Sebadan teroris jengguan, ya tahu. Peongguna tak ngerti. Ada teroris sipit mata aja ada. Mesti luncung elonga mesti jengguan waduh nah kok esara pacet dan ini kekesan ponan terkesan ponan nyaman Islam fobia nih kan nyaman tako amonya Islam tok jelas tako maunya jenggu tok jelas tako teroris kula mare sepedaan motor bilang dari Pak Sari ini kah sepedaan motor bireng bini ajli ngetok polan bini aja cadaran kirang-rang cadar bilang situ kan cadar lah teti masker Pak tahun 2010 nih kah kulo kita di anak ki ngandung ring bini jolon tak saya sepedaan kulo bodoreng nyalep ajeling boleh salep boleh bi kulo nyalep boleh ajeling boleh kan biale gila ki bermasalah ki sabar kulo ki mat komatan rongko bila salah Pak mak seman kanto jangan kulo depak kan para depak perapatan kan somber nih letak kuat kulo pun elok gila letak kuat langsung tanang Nabi langsung tokol apa kekeling selingan mata terus atau kareta sepeda nih kapon kingla kelaring bini senang ngisi enten ya lah tato sengoja ki pegel atir namun lambang agama neka yenye perkara sampean tak bo sunnah hokoma no tak wajib hokoma terserah keng mulai lambang agama kehormatan keluarga neka cek sampai nengen sampean temburuan mun anan mulai nangis ngamuk bini negang goreng ngamuk arah apa agama ya mau negang goreng mata ngamuk tandi ghirah tandi temburuan di dalam urusan agama ya jadi cek norok pato walaupun sekedar pakaian walaupun sekedar ucapan assalamualaikum sampurasun rampes doan apa ngajak sampurasun sila budak assalamualaikum salam salamnya mereka uluk salam mereka tidaklah wa idza huyyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha mun beri penghormatan bi orang maksud tahiyyah penghormatan sa'roba salam jawab kelaban lebih bagus atau pada assalamualaikum waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Islam nerima telepon cik halo kada halo ni ke dari haleluya assalamualaikum waalaikumsalam mulai tangi ding boleh halo mun kabit nelpon cik halo kada assalamualaikum waalaikumsalam matamu ibu ngonoreng assalamualaikum waalaikumsalam lu halu neto halu ni ke dari heluluya jaan ya king saking maenga perkara pancet lu halu lebih dari mereka biasa halu ketemu kanjana halo dah ulu salam pira aja oleh genjer assalamualaikum ketemu kiai tok assalamualaikum ketemu kanjana halo di demo je tek je langsung keluar sarip tambah yoson langsung keluar nah jadi perhati-hati neka wah nyar-ngelanyar neka keterangan ya pacet bebudak wah peta saya bahas jadi neka tentang Islam tinggi tentang Islam
Hukum orang memerdekakan budak orang kafir sah, tetap sah, atau orang kafir memerdekakan budak si Islam hukum sah, cuma fadilah nikah tak oleh. Berarti Islam ini adalah nikmat sepaling agung dari Allah Subhanahu wa taala. Mon lembaga andik lambang tibi, aliran andik lambang tibi, organisasi andik lambang tibi, sepak bola andik lambang tibi, negara andik lambang tibi, agama pun punya lambang, campur lambang nikah. Tak usah paksa. Sampean mau ajar toleransi apa bener? Beda orang tanda rokok, saumpama. Beda orang tanda rokok. Apa orang si tanda rokok je paksa asora rokok? Tak toleransi bener. Coba dari ngarokok tanda rokok. Jadi tanda ke rokok kok. Orang nyocel. Engkau mau narokok abeto dari bau netok je lah kepelengan. Berarti bener tak toleransi. Lebih aja naba ensa rokok toleransi. Keluar mau narokok hanya rekenengan. Nesar orang si tanda, tuh orang si tanda rokok kok tak toleransi. Ibu aja nabaan si rokok ria kudu tahu sebab Arya tanda rokok nesar Arya betoan tak toleransi. Bener yang rokok beto, ledak rem masih. Arya yang tanda rokok, bener yang tanda rokok. Apa boleh soronya cel, jarang ngiding bau netok je tak sangka. Kan engki. Nah orang tanda rokok bareng orang tanda orang sarokok ya wis lah toleransi nah sarokok malah rokok si tanda rokok ya malah tanda rokok tahu saya paksa orang si tanda rokok sora rokok tanda kopi tu teh tak toleransi ben cecel ada tanda kopi campur teh bareng kopi teh kop teh deh ya kopi teh tambah taruh karuan bona ala kulihal mantar muka kulman dengan teti orang saya selamat dunia akhirat. Ya agama ni kepertahanaki. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Bangga kelaban atribut Islam, bangga dengan pakaian Islami, bangga dengan akhlak Islami, dengan napa gaya Islami. Cak todus. Apa todus? Todus satanu sadwa, todus balambang agama na todus. Sekejaki kakek todus ngaku Islam kakek. Mula todus dengan atribut-atribut agama, sekejaki bakal todus kelaban agama karena pun lambangnya pun letak yakko ni bisa sampean. Lebih bangga ngakui atribut agama orang lain. Naudzubillah, kullu hizbin bima ladaihim farihun. Setiap golongan mereka akan mempunyai lambang masing-masing. Yahudi yang di lambang, Nasrani yang di lambang, Majusi yang di lambang, Islam yang di lambang. Nah, lambang agama cek sampai dicampur aduk lakum dinukum waliyadin. Mun sampean belajar toleransi, iyalah toleransi. Orang yang tanda rokok cek paksa suruh nyom rokok mbak. Cek paksa orang suruh ngampung rokok sampean. Tak bisa cereng tanda rokok kok. Hari nyaman tak toleransi ada orang yang tanda rokok ni nyaman. Cek saking pada ngerti aja nyaman, saya ngerti, saya rokok ngerti, saya tanda rokok ngerti, selamat ada apa-apa. Gula tak rokok. Beda orang ngarokok ni beda remah, kimpon. Keng gula mun suara rokok tak rokok, tanya ki orang tak rokok. Rokok punten tak rokok. Keng mun beri iyo keneng poro pulsa. Mun beri mun kayak tanya ki kada yenten, rokok kiai punten tak rokok. Bareng rokok engki. Keng tak toman ngapeng gule jarang ngapeng mesti bagi de. Nah kana rokok. Polong banyak kan lumayan keneng gawe mele pulsa. Penting lah, tak lem ngerti. Tahu satanya mun beri aja. Hah? Bodo tamu ngopi panjenengan. Tahu salah ngebayaki kopi ngebayaki perkara orang ngekencing manis ya enom tibi deki. Dari macam orang ngekencing manis sesoro ngenom kopi. Tak toleransi. Kencing manis kok paksa soro ngenom tak bisa ya. Orang yang tanda alkohol, tanda mabuk, tanda topi miring tadi terus saya suruh paksa. Ya tak bisa pak. Sampian saya seneng mabuk, ya bu mabuk, beda remaja lah pesen TV mulai tanda apa enggak? Saya tanda mabuk, ya paksa. Tak toleransi, bojon memberikan mabuk pada mabuk tos, ting. Tambah tak rokan ruan.
Wis paham nggih. Sak jam ngaji lah. Paham? Masih tak paham wis melina boleh siapa? Campur lekare kadung babajina beri keterangan nih beri napa beri are Jumatnya Jumat bajina Jumat beri keterangan nikah. La ilaha illallah. Termoga tete ilmu manfaat. Termoga Islam yang bareng kekuatan zahir batin sampai seteh dalam kebadan Islam, odi kebadan Islam, seteh kelaban kebadan Islam. Cek ragu tentang agama Islam, pemantep, yakin satu-satunya agama saya terima dening Allah, inna dina indallahil Islam. Islam manana istislam, pasrah penuh daga Gusti Allah. Islam pernah makna pasrah dengan zahir batin. Cek sampai badan konek saya tak nyaman tentang agama. Arya mak dia agama Islam, mak dia tak usah. Berarti sampean tak Islam mana nikah. Pasrah penuh, keputusan samawi, keputusan dari langit, keputusan dari Allah Subhanahu Wa Taala, tidak bisa diganggu gugat. Paten wisan Islam dia paten wisan. Tak kening bawa-bawa, tak kening campur-campur aduk. Termoga itu ilmu manfaat. Wallahu a'lam bishawab. Allahumma salli afdala salatin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi adada ma'lumatik wa midada kalimatik kullama dzakara dzakirun wa ghafala an dzikrika wa dzikrihil ghafilun. Allahumma salli afdala salatin مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك كلما ذكرك وذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. اللهم صل أفضل صلاة أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك ذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. ربنا انفعنا بما علمتنا رب علمنا الذي ينفعنا رب فقهنا وفقه أهلنا وقراباتنا آمال الكتر أنثى وذكر رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما وارزق الكل حلالا دائما وأخلا أتقيا علما نحظى بالخير ونوفى كل شر. ربنا واصلح لنا كل الشؤون وأقر بالرضا منك العيون واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون واغفر واستر وأنت أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى اللهم صل وسلم عليه وعلى الأهل الكرام الشرفاء مصابيح الغرار. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن فحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. الحمد لله رب العالمين. فاتحة بالقوة والفاتحة إلى حضرة حبيبنا
وشفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين صلوات الله عليهم أجمعين كافة الأولياء والشهداء والصالحين أينما كانوا وحلت أرواح من مشارق الأرض المغاربها بر وبرها خصوصا مهاجر الله أحمد بن عيسى وسيدنا علي خالع عقاسم والفقيه المقدم جميع ساداتنا علي بعلوي فخر الوجود شيخ بكر بن سالم وكعقل بن سالم قد بن رباني وثص مداني سيدنا الشيخ عبد القادر الجيلاني وسيدنا شاذلي والمؤلف هذا الكتاب الإمام بن حجر الأسقلاني قد بالأنفاس الحبيب عمر بن عبد الرحمن العطاس والشيخ علي بن عبد الله فارس قد بن شرف بلاد الحبيب عبد الله الحداد أحمد بن زل الهبشي قد بالملي الحبيب علي الهبشي ووصوله ثم إلى المقدم ثاني عبد الرحمن السقا والأدمر مهضر وإخوانه الحبيب قد بالبر الحبيب عبد الله بن حسن بن طاهر وأخيه طاهر ثم إلى الحبيب عبد القادر وحجين الحبيب العلام محمد بن علي بن عباس المالكي وأخيه سيد عباس بن علوي بن علي محمد بن عباس سيد عباس الملكي ووصول منفر ثم الحبيب أبو بكر قرسي والحبيب عبد الله بن والحبيب جعفر بن شيخان سقاب والحبيب عبد القادر والحبيب علي سقاب والحبيب عبد الله بن عبد القادر بن أحمد بن الفقيه والحبيب هادي بن شيخ أبو بكر بن سالم والحبيب عبد الله بن عمر الشاطري والحبيب أبو بكر والحبيب حسن والحبيب سالم الشاطري ووصول منفر والحبيب محمد والحبيب محمد بن حبيب بن أبو بكر بن سالم والحبيب صالح صاحب التنقل والحبيب محمد الهدر بنياني والحبيب جعفر بن علي بهرون والحبيب حسن محمد بهرون ووصولهم أبرهم ثم إلى روح الحبيب حسن بن هاشم الهبس والحبيب حسن بن هدى السقاب ووصولهم أبرهم ثم الورقي جاسم نوسى وزوجتي وجاج هاشم رافي وزوجتي ووصولهما وفرهما ثم الأرجد به مهاجر وزوجتي ووصوله وفر ثم إلى الوالد أحمد ثم إلى الجد عبد الله وزوجتي الوالد منير علي وزوجتي الوالد أحمد خليل عبد الله وإخوانه ثم إلى روح أمواتنا وأمواتكم وأموات الحاضرين وأموات المسلمين أجمعين أن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة اسم الجنة ويختم لنا بالحسنى في خير وعافية نتغشاهم بالرحمة والمغفرة اسم الجنة ويختم لنا بالحسنى وأن الله يعلي درجات في الجنة ويميد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحات في الدين والدنيا والآخرة وأن الله يفتح علينا فتوح العارفين ويفكر في الدين ويعلمنا علم التأويل وأن الله سبحانه وتعالى يرزقنا وإياكم محبة الصالحين واكتبنا في ديوانهم وأن الله سبحانه وتعالى يرزقنا وإياكم رزقا حلالا طيبا مباركا حسيا ومعنويا ظاهرا وباطنا وأن الله سبحانه وتعالى يجعلنا وأولادنا وتلاميذنا وتلاميذاتنا من أهل العلم ومن أهل الخير ومن أهل الاستقامة ولا تجعلنا وإياهم من أهل الشر والضير وأهل الندامة وعلى ما أسلافنا الصالحون ومثل هالجلسة نوينا وعلى ما طلبوا طلبنا وعلى ما قصدوا قصدنا وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم سر الفاتحة صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير الضالين آمين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم تب علينا إنك أنت التواب الرحيم وارحمنا يا أرحم الراحمين واغفر لنا يا خير الغافرين وارزقنا فإنك خير الرازقين واهدنا ونجنا من القوم الظالمين يا سميع الأصوات ويا مجيب الدعوات اسمع صوتنا واستجب دعواتنا ويا عطاء ويا معطي بالعطاء لا تبطي وصلى الله على سيدنا محمد الحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك